Hais yog nyob zoo, nyob zoo txog rau peb sawv daws txhua leej txhua tus no, ok. Zoo siab na, zoo siab rov qab tau los ntsib nej sawv daws txhua leej txhua tus. Ok, yom mas kuv ntseeg tau tias xev thav kis zoo li no, peb cov Hmoob muaj ntau ntau leej ntau ntau tug, peb yeej muaj kev txom nyem thiab peb yeej muaj kev tias nyuaj siab, yom, nyuaj siab kawg nkaus thiab peb haj tseem xav tias yus tsis paub hais tias yus yuav muab qhov twg coj los rau yus poj niam me nyuam noj lossis tsis pom qab xyov yuav nrhiav dab tsi los rau yus tsev neeg noj li. Mas muaj ntau ntau leej na yom, kuv ntseeg tau tias tsis yog ib leeg xwb tiam sis muaj ntau ntau leej ntawm peb cov Hmoob na yom, mas peb yeej xav hais tias yus no txom nyem ua luaj, pluag ua luaj no, kev kawm los tsis muaj, tiam no ntshe yus yuav tsis muaj txoj kev uas yuav muaj nyiaj tau. Mas kuv xav hais rau koj tias yog koj niaj hnub xav li no xwb no ces koj lub neej yuav muaj nyiaj tsis tau mus tag koj ib sim na, ok. Tiam sis yog tias koj pauv koj txoj kev xav hais tias txawm kuv tsis muaj kev kawm, txawm kuv pluag, tiam sis kuv yuav ua kom kuv muaj nyiaj tau, ib hnub twg koj yeej yuav muaj nyiaj tau os, ok. Mas yog leej twg xav hais tias kom kuv no, xav kuv no yog ib tug uas xav muaj nyiaj, kuv no yog ib tug uas xav muaj nyiaj kom ntau, xav muaj khoom noj khoom haus khoom siv kom txaus nkaus hais cas, txaus siv lossis chiv, lawv lus Thaib lawv tias lwm chaiv no na yom, noj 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 es twb tshaj hov tod thiab na yom. Mas yog leej twg xav muaj lub neej zoo li no kom nej taaj cai faa kuv qhov clip no, ok. Qhov ib hlo na, ok. Qhov ib hlo thaum tag kis koj sawv ntxov na, ok. Koj sawv ntxov tsees koj yuav tsum taaj paub mais kiag hais tias kuv yuav tsum yog ib tug tib neeg muaj nyiaj kom tau. Koj yuav tsum hais li no rau koj tus kheej txhua txhua tag kis, thiab tsis tag li ntawd xwb, txhua txhua zaum thaum koj yuav pw tsaug zog, koj yuav tsum xav hais tias kuv yuav tsum yog ib tug tib neeg uas muaj nyiaj kom tau. Yog yus tsis xav ib tug tib neeg muaj nyiaj hlo li, yus yeej muaj nyiaj tsis tau li os. Thaum twg tav twg los yus yeej xav tias tiam no yus yeej tsis muaj nyiaj, tias tiam no koj yeej tsis muaj nyiaj. Yog li ntawd koj tsum pauv kev xav tias tiam no kuv yuav tsum muaj nyiaj kom tau. Mas yuav tsum xav thaum sawv ntxov thiab thaum tsaus ntuj, ib hnub yuav tsum xav tsawg tshaj plaws ob zaug hais tias yuav yog tib neeg muaj nyiaj kom tau. Thiab tsis tag li ntawd xwb, qhov thib ob, thu la kis ntau ntau qhov thu la kis na yom, nws leej tooj cas xum cov tib neeg muaj muaj nyiaj nyob hauv Thaib teb na yom, ntau ntau leej nyob hauv Thaib teb, lossis ntau ntau leej kuv ntseeg tias tsis nyob hauv Thaib teb xwb, ntau ntau leej lawv leej tooj cas xum, muaj ntau ntau leej cov lawv muaj nyiaj muaj txiaj, lawv tsis yog cov tib neeg uas muaj nyiaj ua ntej, lawv yog cov tib neeg uas kawm ntawv kuj tsis kees, kawm ntawv kuj tsis tiav, yog cov tib neeg uas ua qhev, yog cov tib neeg uas lawv tej thuam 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 saib tsis taus, yog cov tib neeg ua tsuam tsuam xwb, tiam sis lawv xam maj los muaj nyiaj ua mwm lab phan lab tau os. Kuv thov yob tua yam yam tshej ib sib tas yom, cov khoom uas thi na yom, cov khoom lawv hu cas, lawv hu tias ib sib tas cov uas thi tag nrho Thaib teb uas muag tam seven na yom, nws yog tus cov khoom nws muaj nyiaj tshaj plaws, nws yog ib tug uas muaj nyiaj tshaj nyob rau Thaib teb, yog cov khoom mwm lab muaj thu la kis no ntau yam tshaj plaws nyob rau Thaib teb na yom. Kuv tau mus saib nws li plas vam na, xav ntshe nws kawm ntawv siab, nws tias o nws yog tus tib neeg kawm ntawv tsis siab kiag li na. Nws yog ib tug uas tub uas nws qhuav kawm mos peb, lossis qhuav kawm tiav kles nais xwb na, lossis kawm tiav mos peb xwb na, thiab tsis tag li ntawd xwb, nws txoj hauj lwm ces nws niaj hnub ua ib tug tub uas xas mais thaum ub mas twb tsis muaj tsheb tsav thiab na, mas niaj hnub pam cas ka yas lossis ride bicycle mus xa nees xwm phim ib qho rau ib qho, ib qho rau ib qho mas nag los nees xwm phim ntub tseem tsaug cem. Leej twg leej twg saib tsis taus nws li. Tiam sis hnub no nws xam maj los ua cov khoom thu la kis no ntau, cov khoom thu la kis thiab nws xam maj los ua ib tug uas nab thu la kis uas mwm lab tau na yom. Mas yog hais tias yus muaj txoj kev xav hais tias ib hnub twg yuav muaj nyiaj kom tau no, yus yeej yuav xam maj uas muaj nyiaj kom tau xwb xwb li os, ok. Thiab tsis tag li ntawd xwb, kuv tseem muaj ib tug phooj ywg na yom. Kuv tus phooj ywg ntawd mas thaum peb kawm ntawv ua ke mas nws yog ib tug uas kawm tsis keej hlo li, nws yog ib tug uas xom thaum twg mas nws yeej xom tau thij laus tas mus li. Nws qhov qem mas qe tshaj na yom, mas nws twb kawm tsis tiav mos xam, kawm twb tsis caum mos xam os. Kawm twb tsis caum mos xam, yog ib tug txiv neej na yom, tiam sis kawm tsis tiav mos peb. Ces kawm kawm txog ib ntsab xwb ces mos ib mos ob ib ntsab xwb ces nws tias o kawm ntawv nyuaj dhau nws tsis kam kawm ces xaus nws twb tsis kawm ntawv na. Ces nws tawm los na yom, Niaj hnub nim no nws yog tus first boy lossis first man hauv peb lub zos, yog tus thib ib ntawm peb lub zos uas nws ua tsev yog 1 lab 4 na yom. 1 lab 4 mas yog ua tau lub tsev uas zoo tshaj hauv peb zos, yog lub tsev uas by cash os. 1 lab 4 mas yog ib lub tsev 40 phav, daim av yog lawv li tiam sis qhov uas nyiaj uas ua lub tsev nkaus xwb na yog 40 phav rau tim Thaib mas ntau heev li. Yog lub tsev uas ob tshav, yog lub tsev uas zoo tshaj plaws. Mas yog li ntawd, koj txawm tsuam koj txawm tsis muaj kev kawm tiam sis yog tias koj xav, koj xav ua ib tug tib neeg muaj nyiaj, koj yeej xav koj yeej los ua tau na, ok. Thiab tsis tag li ntawd xwb na yom, qhov thib peb, koj tsis txhob mus xom cai na, ok. Koj tsis txhob mus xom cai lawv tej yuav thuam yuav hais tias, o, yog yus ua li no ib tsam lawv tej yuav thuam yus, yog yus ua qhov no ib tsam lawv tej yuav thuam yus, koj tsis txhob mus xom cai tej no na, ok. Xeem thib koj xom cai, koj yuav tsum xom cai tias yus yuav ua li cas yus thiaj muaj nyiaj, koj tsis txhob mus ntshai lawv tej yuav thuam yus yuav hais yus li ub li no. Vim rau qhov tias lawv tej na lawv tsis muaj ib npam nyiaj rau yus, thaum yus txom nyem tuaj lawv haj yam thuam yus thiab, ok. Thiab tsis tag li ntawd xwb, qhov thib plaub na, ok, qhov thib plaub yog koj tsis txhob mus tos, koj tsis txhob tos tos tias tos kom kuv muaj nyiaj tso, tos kom kuv hnub nyoog ntau me ntsis no tso, tos kom me nyuam loj tso, tos kom kuv txhij tshaj no tso. Kom koj tsis txhob tos vim rau qhov tias txoj kev yus tos ces tos thiab tos, tos thiab tos, tos thiab tos ces nws los tsis txawj txog ib zaug na, koj txoj kev npau suav. Yog li ntawd yog tias koj xav ua tiag koj yuav tsum pib hnub no thiab koj yuav tsum ua koj txoj business lossis ua kom raws, ua kom tau li koj txoj npau suav yog hnub no kiag na, ok. Thiab tsis tag li ntawd xwb yom, qhov tom qab na, ok, kuv yuav muab xaus os. Hais luv luv xwb, qhov tom qab tshaj plaws ntawm no ces koj yuav tsum ua ib tug tib neeg uas muaj pau mais thib tshab tsees. Ua dab tsi kuj xij yuav tsum muaj pau mais os, ok. Koj yuav tsum taaj pau mais tias a thib no kuv yuav tsum muag kom laib puas tsawg, a thib no lossis lub hli no kuv yuav tsum muag kom laib puas tsawg na, ok. Yog tias koj muaj pau mais thib tshab tsees ces koj yuav muaj lees pham das, koj yuav muaj kam lees txais ne kam thib tsa tham os, ok. Ces ua nej sawv daws tsaug ntau na, ok, nyob zoo txog rau sawv daws.